Our simulation course can choose a TV ma basis 3D but create loaded channel of the is all fine new you be but okay be in general 3D but at what sketch the cook create low me general plane the cook no from plane with you like sketch be line with you be the line of the view of your someone to cook create line no happy as a general cook the sketch go dimension be me the point at relation to horizontal no need like me vertical dimension be me 50 mm no bien di kaw nga 50 mm no bien di kaw 25 mm bien di kaw 20 mm di sawan ya various spot di kaw 20 mm be like Tilo so yin general sketch ka 3D 2 တင်လို့မရသေးဘူးပြပါဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကြီးက open ဖြစ်နေတယ်ဒီကောင် close ဖြစ်သွားအောင်အောက်ဆုံးက point နဲ့ point ကိုဆက်ပေးရမယ်နော်ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီ sketch ရဲ့အထက်မှာပြအောင်ဖြစ်သွားပြီဒါဆိုရင်ဒါပေါင်းပြောရလဲဆိုတော့ဒီကောင်က 3D 2တင်လို့ရပြီပေါ့ 3D 2တင်ရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့features တွေကိုသွားမယ် features တွေမှာ extrude boost bit ဆိုတာရှိရယ်နော်ဒီကောင် click လိုက်မယ် click ပြီးဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာမြားရှိတယ်ကျွန်တော်တို့တင်ခြင်းတဲ့ဘက်ကိုနော်မြားဆွဲပြလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဆွဲတဲ့ဒီ sketch ရဲ့နှစ်ဖက်လုံးကိုအညီတူတို့တင်ခြင်းလဲဆိုရင်ဒီမှာဒီထဲမှာ mid plane ကိုရွေးပြလို့ရတယ်နော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုရင် okay ဒါဆိုကျွန်တော် 3D model တစ်ခုရပြီပေါ့ပုံမှန်ဆိုရင်ဒီလို design မျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်တစ်ချမ်းလေးကိုဆွဲပြီးတော့ mirror ပြစ်လိုက်လို့ရတယ်နော်ဒီကြောင့်နောက် video မှာပဲကျွန်တော်ပြတ်သွားပါမယ်အခုပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ sketch ကိုပဲကျွန်တော်ပြန်ပြီး edit လုပ်ရှင်တဲ့ dimension တွေ change နေဆိုရင်လည်းဒီကောင် edit sketch ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်လေး dimension change ပြီးလို့ရတယ်နော်25ကို20ဟုတ်ပြီ dimension change လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ 3D model ကလည်းဒီမှာ dimension change သွားပြီဒါကိုဘယ်လိုစစ်ကြည့်လို့ရလဲဆိုရင်ဒီမှာ evaluate ထဲမှာသွားမရှာကျွန်တော်ခုနဒီကောင်ကို20ထားခဲ့တာဟောဒီမှာတော့မီတာကြီးနဲ့ပြနေတယ်အဲ့ဒါကိုမီလီမီတာ change နေဆိုရင်ဒီမှာနော် inch millimeter ဆိုတဲ့ unit ရှိတယ်အဲ့တော့ click တစ်ချက်ထောက်လိုက်ပြီးရင် millimeter okay အဲ့ဒါဆိုဒီမှာ20 millimeter နော်ပြီးရင်ဒီကောင်ကို view orientation ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ view orientation ရှိတယ်ဒီမှာဆိုရင် top plane လား front plane လားနော် right လား left လားနော်ဒီမှာကြည့်လို့ရတယ်ပြီးရင်ဒီမှာဆိုရင် isometric diametric trimetric ဆိုပြီးသုံးခုရှိတယ်နော်ဒီကောင်နေနဲ့လက်ကြည့်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီအပေါ်ကမသုံးချင်ဘူးဆိုရင် space bar ပို့လိုက်နော် space bar မှာဒီကောင်လေး change လို့ရတယ်နော် view လေး change လို့ရတယ်
in your do dinner tema added feature no. That's why Balashi delay to a mid place here. Be the going up to surface up to particles or balance or up to surface or so surface the who create bit as she there. I surface about 2 things so the going to no. Talia no by my this is pure who are basic people. Never pure dog and Yado Masolo. Be in the bar, draft swashi. Draft car balance up. Take by sound about. There was a 1 degree sound there, 2 degree, 3 degree, 50 degree. No, that's why I mentioned Gira. That's why you must take by sound. No. Now, Major Dima appear Vago, Cartrajala, a dream of soon in last one and the mule. She'll be below, no? Be now to cook. You'll sketch to cook switch out. Rectangle. Don't be no. No, a front lane. She will have it. Sketch B, Dima. Rectangle, Masoye. Dima, corner rectangle, center rectangle. 3-point corner, 3-point center being parallel one. Corner rectangle, Kalilime, no? Corner rectangle, balance or Dima. Rectangle, yes, Samaga. Corner 2 town is no? I want to motivation below, no? P. Center rectangle. We call Samaga center Sarabo. Down center Sara, no? PV so 3-point corner rectangle. The ground general rectangle so point 3-point corner. Now, so number being the man, no? The you corner rectangle to go the point to point value step point to point value no this is 3-point center rectangle you to do a center some of the a metal window center general rectangle some of the no be parallelogram. The parallelogram are not the metal one. I will show you line you don't look there be the relation at relation no. That is basis and in the details along by.